Гагратәи амашьына-технологиатә станциа еиднакылоит 11 трактор, урҭ рахьтә ааба ацәаӷәагақәа роуп. Иахьазы быжьба анхаҩцәа рыдгьылқәа аус рыдуларазы еиқәшәоуп. Ари астанциа иатәу атехникала амхқәа рыцәаӷәаразы аиҵахара ыҟаӡам. Ҵыԥх 60 гектар ҳацәаӷәеит. Абри ачымазара ахҟьанагьы еиҳа илырҵеит ажәлар. Сынтәа ҳцәаӷәахьеит 40 гектар. Макьаназ иаҳцәаӷәазгьы ахә ҳмоуӡацт, избан акәзар, нас шьоукы-шьоукы измам ыҟоуп, измоу ыҟоуп, шәаангыл, шәааԥшы рҳәоит. Гектарк шаҟа изтәу анхаҩы? Гектарк 2195 мааҭ. Ацәмаҭәа ҳамоуп, егьи аҳәақәа ҳамоуп, егьи ақәԥсага ҳамоуп, абри џьара нас люцеркак, егьи ма чарыц казԥсогьы убри ҳамоуп зегьы. Анаҩс Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭа анхамҩа аминистр Асиҷқәа ақыҭа иҟоу аҳәынҭқарра иатәу ацитрустә нхамҩақәа дырҭааит. Раԥхьа днеит Аԥсны захьӡу анхамҩахь. Араҟа 14 гектар рҟынтәи ааба қьырала ирыҭоуп. Иара убас ақыҭа анхамҩа аминистр ари аплантациа иацәыхарамкәа аҭыԥ ззалху даҽа плантациак даҭааит. Ара хә-гектарк рҟынтәи гектарки бжаки қьырала ирыҭоуп. Изызҳауа аҵлақәа акыр зхыҵуа роуп. Аплантациақәа рҿы аҭыԥ ахьыҟоу ацитрустә шәырқәа ҿыцны еиҭаҳалатәуп ҳәа азгәеиҭеит Беслан Џьапуа. Цитрусқәа уи апрограмма ҳахәаԥшуеит, нас Урыстәылеи ҳареи ҳабжьаҳҵаны иҳамоу аиқәшаҳаҭра аан ацхыраара ҳарҭозар, ҳахәаԥшуеит абри амандарина, афеихоа, алимон, егьи аиҭаҳара адгьылқәа ахьыҟоу, егьи Гагра уи изы аҭыԥқәа ыҟоуп, нас иахьа уажәраанӡа ҳазхәаԥшуаз аҭыԥқәа аан аҳәынҭқарра иатәу агрофирмақәа ахьыҟоу, амандаринақәа арендала ирымоуп, аха аплантациақәа, иара адгьылқәа, иара ахаҭақәа жәны иҟоуп, нас 80 шықәса зхыҵуа, 70 шықәса зхыҵуа, убарҭ, нас, иахьа аҭагылазаашьа ҳахәаԥшуан, абарҭ апроектқәа иаҳзалаҵозар, иашьақәыргыларазы. Ауаа рыдыԥхьалара азыҳәан арендала иҟоума, егьиума еилкааны, нас дара ақәшаҳаҭзар, дара рхала ирзыҟамҵозар, ҳара ацхыраара ҳҭартә, абри Урыстәыла ҳара иҳабжьоу аицәажәа, аиқәшаҳаҭра иҳамоу аҟынтә иаҳзалаҵар апроект, нас убри убарҭ аҭагылазаашьа иҭаҳҵаауан иоуп ҳазхәаԥшуаз. Иара убас ақыҭа анхамҩа аминистр дырҭааит аҵәаҭрақәа. Ақыҭа Аԥсаҳара 4 гектарк иҟоу аҵәаҭра қьырала изго ауаа рҽырыԥсахуан. Шықәсык аԥхьа изгаз аҵиаақәа рыкәша-мыкәша рыцқьара напы аиркит, аха макьана ашәырҵлақәа иҵегьы ирацәаны аус рыдулатәуп. Уаанӡа арендала измақәази урҭ рҽырыԥсахит, аха уи абаҳча иаҳа идықәҭажьны иҟоуп, ицхыраара маиоуӡеит, иҟарымҵеит. Ҳара абаҳча аҳәынҭқар иҟарҵоз уаҳа знык еиҭаҳан, иҿаларатә аҟанӡа инеин ауаҩы ианиуҭа, анаҩсан иара џьабаа ибар ами, аус адиулароуп. Аҽаҩра иоургьы иара анаҩсан иадиҵаша хәыҷык инижьроуп, аха уи рзеиҿымкааӡеит, уи иара ҿыц днанагеит, уа ацхыраара сышәҭра ишьақәсыргылоит иҳәеит, аха уи ҳахәаԥшып макьана ҳара есышықәса абаҳчақәа анаҟаҳҵалак ашьҭахь есышықәса аҳәынҭқар имаӡам уи залшара, ауаа ирымазар, усҟан аҳәынҭқар ахаҭа иҟанамҵо, ауаа ирымазар дара рџьабаа дырҵароуп. Ирцәыцәгьоу шьапакроуп, иаҳҳәап, адгьыл хҿаны аанда ҟаҵаны аиҭаҳара, уа ацхыраара роуит. Ицәгьа ибзиа абаҳчақәа ауп, иахьа иҟоу абаҳчақәа ма напы адыркылароуп, уи ацхыраара ахьынӡа ҳзааӡо здырам, уи џьара маҷ-шьаҿк, џьара былтәык, егьи цхыраарак излаирхыша егьи шаҳицхраап, нас иҭахызар, егьирахь ус, нас уи зҵаара ықәгылаӡам. Маҳадыртәи аҵәаҭра 4 гектарк инацны иҟоуп, уи еиҳагьы напы адкылатәуп ҳәа азгәеиҭеит ақыҭа анхамҩа аминистр. Нас уажәы аԥшәмацәа ишәаҳауан иахьырҳәоз, ара, нас, изҿамло ыҟоуп, иажәыз ыҟоуп, иԥсахтәоуп, егьуп ҳәа, аха зегь дароуп, анапы агуп, хымԥада, анапы агуп, ари аҳәынҭқар иҟаҵаны, еиҭаҳан, ахарџьқәа зегь рхахьы иганы инаган, иаҿыз абригадақәа ирырҭан, иахьа сгәы иаанагоит, иҵегь еиӷьны напы адыркылароуп ҳәа, избанзар ари ауаҩы иара иџьабаа алаӡамкәа иоуз иҵегь пату изақәымҵоз ҟалап, аха иҿырхуан, ҵыԥхцәа иҳәеит, 60 тонна аҟынӡа ҿысхын, исзымҭеит иҳәеит, абжак ҭит, егьит ҳәа, нас уи иахьынӡаиашоу сыздырам. Ари иара гектарк аҟынтә иаҳа ирацәаны иҿалоит аҭыԥантәи аҿы раасҭа, аха анапы иаҳа ирацәаны иаҭахуп, нас иаҳа ихәшәтәуп, ачымазарақәа ирызгагоуп, егьи убри аҟынтәи абиза аҭагылазаашьа ауп, нас ҳахьахәаԥшуа ари ибжьысӡам, ари абаҳча, аҵәа аҭрахьоу ара 8000 шьаԥра аҟынӡа аҵәа еиҭаҳауп, абри убысҟан 2009, 10 рзыҳәан Италиантәи иааргаз асортқәа. Ҳаицәажәароуп, нас ҳаизаны, еизганы, напы ззагу ирзыҟамҵозар, изыҟаҵо, изылшо ираҳҭартә еиԥш. Ақыҭа анхамҩа аминистр Беслан Џьапуа иныҟәараан иибаз, ииаҳаз аихшьаала ҟаҵо иазгәеиҭеит ҳаԥхьаҟагьы арҭ азҵаарақәа рыӡбараҿы ишыҟоу хшыҩзышьҭра зҭатәу ауснагӡатәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.